Ang bibhinno party no khe phaiya. Arpor ta apatoto ang phaibo khe Tipra Motha ni bagwi phaiha. Tipra Motha hinwi phaimo se phaimo karon tma wngkha hwnmale agi Tipra Motha hin achai phaimole chini tribal hamrai no panda hinwi khnao na. Are hinwi ang pho Tipra Motha no join ni thangra hapurbe BJP khe tongmani. Khe aboni tabo khe ang naiye sumidar wngthai yana khlaio. Bo bai ang chini IPFT o ang join ni riphiya. Aswkno aini kok. To hambai. Si Tipra Motha party khlaiwi nukjak tini chakri sijak khai tongmani kintu ei Tipra Motha IPFT dongso khlaiya. Tabuk chwng sai mano, o amchaini borok rok, o kwrwi phuru phainai o Tipra Mothani MDC rok. Tamo bani phaikhe oro phaiwi. Ano le sable sini jomai khe MDA kam Guwahati o phaiwi. Regional address o tekan toi phai. Kaisa lasa ni address o teka maro. Khwtwng toi phaio. Khwtwng bai regional phaikhe toi phaikhe borok kuthung lai mani. Chwng tini regional rok bangwi romle. Khwtwng rok bangwi romle chwng tini. Nirok soni phano thani o. AIPFT naharmung. ADC ni kheno prithok pundok raijo khlainani. AIPFT naharmung. Ani 19 ta jati, ani 19 ta jati gusini ostitto rokha khlainani. Ani 19 ta jati no mwthangnani bagwi ADC ni kheno prithok raijo sanani o. Tipra Motha kebeng bile. Beta le kuthai. Tamo bono ma sungnai. Greater le no sinta chini vote lamani ba. Vote na khable 90% bono la hati pa. Ujai kok borok maya khu. Last robibar kok borok maya khu ta dukho na kha ba. Maya ba maya sanai ta no becho. Kok borok maya khe manai sing sao. Kintu kok borok maya khe dukho nango. Tani dukho nangkha ba? Ang khe sanani muchungo. Chini raja rokni bhul karone ne o ha kwmano puja khe borok choli thango. Ai de ba? 1949 15 October o Maharani Kanchanpur ni netritwe khlaiwi Bharat no Bharat bai jogdan rwo. Aphuru simi simi ha kwmango sakha hwnkhe bro ano joli jaknai. Eke ha si sao kinang ta ang saya bole. Bolbai song strio. Are ang dono dono. Hubar khai chalayo. Ta bani jani tabok. Raja phaikhe ta kapdi. Tamni kaplai ba? Raja phaikhe chini borok kamu pa. Raja chini bangwi kaham kok. Harichandra Kolai, tei party IPFT ni Tuidu oncholni phainai, oncholni member Dahar Krishna Boisok tei Hambai malo chini pandano mwchang tisanai, borom gwnang Upendra Reang, phainai khnamla rwna. Hingkhe chwng saimano Sodagar Koloi, bo kwphaisa MDC. Boni ayu tutai 2 mas bisingo boni paisinai. Tei chwng saimano tini o bazar sobani bisingtwi boroni oro kok sokthwng. Party IPFT tini duita village council, Gamuku bai, Gamuku VC ba tei Ompisora VC. Abo twi si tini chwng oro meeting khlaijago. Chwng saimano party IPFT dirgho 17 bochorni andolonni tini chwng tei waisa chini party IPFT chwng andolon khainani suru khai. Khainani yati sai. Pass khainani na. Hambai. O Tipra Motha sorkar, ADC o sorkar tong tabok. Koi bosor khana? Tei 2 mas ni 5, 7 bosor khe thwng tongmani na. 7 bosor chairman ya, chairman ya gulo, o amchaio bwswk development khlaikha, abo no uansuknani, ang sana nangya. Bwswk khlaikha ba khlaiya. Abo khe public thani o, noni thani o, proshno abo uttor rwnai. Bono tabuk bukhuk o. Chwng uansukmani, ek somoi o, o Tipra hao, sabo sorkar tongmani, Hello. CPM ni sorkar tongo. Oh, bumak lam hongke. CPM sorkar, sabo sorkar, Manik Sarkarni sorkar tongo. O Manik Sarkarni sorkar, Tripura rajyo o 35 bosor sason khlaikha chini o ha jaga o. Aboni kintu IPFT tini 2018 o phaiwi CPM no thapla tai rwkha IPFT tini phaiwi. Ekmatro IPFT simi no CPM no, CPM sorkar no thapla tai rwmani kebo khaimaya. Kebo khaimaya ekmatro IPFT. Tini chwng uansuknai. 2018 pore 23 phaikha sorkar. 23 o bahaino IPFT khano ta khai rwnai hinwi uansuk tini. Bubagra netritwe khlaiwi. Tamo wngkha 2023 o IPFT ni meeting kha, chwng chen kha. Ang gosing mananai. Kintu meeting sokmaliya, kaisa party, kaisa MLA, Sukla Noatia ni bisingtwi kaisa chwng chakri hai nukjak kha.